Nos a keda na apertura di FC Kip, e programa asina gusta di Jandino y su personahe Judeska finalmente a bira un realidad. Djis mi tras aki manera bo por mira ta un multitud masha masha grandi mes di di entre otro naturalmente fan nan di Jandino y Judeska y e programa The Dino Show y naturalmente tambe e e famoso peliculanan di Bon Bini Holland. Bo por mira centro ta practicamente plat, e tramnan a wordo para, dus simplemente pa motibo di e evento grandi cu ta tumando lugar aki. Ban tira un bista riba e apertura di FC Kip. Ik raad de Graftakken burger voor jou, de Koreaanse kipburger, de kipstukken, de, de chap chap burger, alles. Je gaat eten. En als je goed kan eten, heb ik straks iets anders voor jou. Je hebt ook nog de vegan, we hebben nog de salades, we hebben ook nog de, hoe noem je dat ding? De tacos, we hebben alles. Dus je gaat niet met honger naar huis, oké? Hoe voel je je? Ik voel, mi ta hopi orguyoso, masha masha contento mes, bo sa cu ta un cos hopi grandi, pasobra awor aki tur hende ta aki nan, anto nan ta, e nan ta asina contento, nos no por a pasa tanto, miles y miles de hende aki den nan, cu men ami ta hopi gradecido pa loke ta pasando. Saludo pa Corsou, Bonaire, Aruba, Santo, mi stima bosan, hee! Van Oldenbarneveltplaats den centro di e ciudad di Rotterdam. FC Kip su portanan oficialmente ta abri, si bo ta den bisindario bo tambe por pasa.